بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشيخنا في الدارين أمين قال آداب الصيام آداب Siyam, siam puasa. La yanbaghi an taqtasiro ala saumi syahri Ramadhana fatatrukat tijarati bin nawafila. Tidak sepantasnya, tidak sewajarnya bahwa engkau ringkaskan atau engkau mudahkan di atas puasa Ramadan dengan meninggalkan ibadah-ibadah yang sunnah. Maksudnya jangan kita puasa tu sekali setahun saja. Sedangkan puasa-puasa sunat lainnya tak pernah. Jangan kata Imam Ghazali. Ini Imam Ghazali mengajarin kita agar puasa sunnah ia juga, puasa wajib ia juga. Itu dia. Ada orang yang tak pernah puasa sunat sama sekali. Jadi memang puasanya puasa wajib aja. Jadi kapan dia puasa? Sekali setahun. Bila di Ramadhan itulah dia puasa. Lain dari Ramadhan dia tak puasa. Jadi kata Imam Al Ghazali, rahimahullah, maka janganlah nah, tidak selayaknya bahwa engkau puasa di Ramadhan dan engkau tinggalkan ibadah-ibadah sunnah. Maksudnya puasa-puasa sunnah yang lainnya tidak kita kerjakan yang kita kerjakan cuma puasa puasa Ramadan saja. Ini tak boleh. Imam Ghazali mengajarkan ini. Wa kasabu darajatal aliyah. Sedangkan melaksanakan puasa-puasa sunnah itu itu justru mencapai darjat yang tinggi. Apa darjat yang tinggi itu? Fil faradis di mendapatkan Derajat yang tinggi di surga Firdaus maka jangan heran jangan menyesal iza nazarta ila manazil apabila nanti engkau melihat kepada kedudukan orang-orang yang berpuasa maksudnya orang-orang berpuasa sunat kama tanzuru ila kawakib duriyah sebagaimana engkau nanti memandang mereka seperti memandang bintang-bintang yang penuh dengan kegelapan maka oleh kerana itu puasa ia juga yang wajib yang sunnah begitu juga kita kerjakan wa hum fi a'la illiyin dan mereka orang-orang yang melaksanakan puasa itu a'la illiyin mereka kedudukan mereka di tempat yang tertinggi atau yang terpuji jadi maksud Imam Ghazali di sini jangan kita berpuasa puasa Ramadan saja puasa sunnah perlu juga kita lakukan. Jangan nanti kita menyesal kata Imam Ghazali ketika nanti melihat orang-orang yang berpuasa sunat itu tempatnya kedudukannya di Firdaus, kedudukannya di tempat yang paling tinggi, kedudukannya di tempat yang mulia. Sedangkan kita yang puasa di bulan Ramadan, kedudukan kita biasa-biasa saja. Maka oleh karena itu, Ramadan puasa juga, kemudian sunnah kita melaksanakan puasa juga Nanti disebutkan puasa sunnahnya apa saja gitu dia An fi fil jannati baban sesungguhnya di dalam surga itu ada satu pintu. Yuqalu dikatakan orang, dinamakan orang pintu itu namanya pintu Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu saimuna yaumil jum'ah. La yadkhulu minhu ahada ghairuhum. Masuk ke dalam pintu itu orang-orang yang berpuasa pada hari Jumat tidak masuk ke dalam pintu itu selain daripada mereka fa idza apabila mereka sudah masuk ke dalam pintu surga ar-rayyan tadi aghlaqu pintu itu dikunci wala midkhulu minhu احد dan tidak ada yang masuk satu pun kecuali dia yang sudah berada di dalamnya ada satu pintu lagi di surga nama namanya ad-duha Fa idza kana al qiyamah yunadi munadi aina alladzi kanu yadimuna salat duha Nanti di hari kiamat pintu duha ini dia berbicara apa ucapannya aina alladzina kanu yadimuna salat duha Mana orang-orang yang membiasakan dirinya untuk solat duha? Hadza babukum. Ini adalah pintu kalian. Hei, siapa yang biasa solat duha? Ini pintu kalian. Fadkhuluha maka masuk fadkhuluh masuklah ke dalam pintu ini itu kata kata nabi ada lagi di surga nama pintu namanya pintu farah yaumal farah jadi nama pintu itu yang pertama pintu apa nama tadi Rayyan, yang kedua pintu duha yang ketiga pintu farah setidaknya hafal aja pintu ko jadilah ya tu nak nama surga tu kan hafal pintunya aja jadilah ya La yadakhlu minhu illa al-mafrahu sibyan. Tidak masuk ke dalam pintu itu kecuali orang-orang yang membahagiakan anak-anak. Walhasil anna kullu man akthar naw'an min ibadatin khassa bi babi yunasabahu yunadi minhu jazaa' wa qal wa kullu man ijtama'a lahu amal bi jami'il anwa'il tha'ah yud'a min jami'il abwab 'ala sabilit takrim. Jadi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah Jangan engkau puasa Ramadan saja Amalkan pula lah puasa-puasa sunnah yang lain Agar nanti jangan kamu heran Melihat kedudukan orang-orang yang berpuasa sunat itu tempatnya sangatlah tinggi Kedudukannya sangatlah mulia Itu kata Imam Al-Ghazali rahimahullah Thumma qala Wal ayyamul fadilah <-tuh> allati shahidat al-akhbar bi syarafiha wa fadliha dan hari-hari yang Allah ciptakan itu ada kelebihan dan keutamaan kelebihan dan keutamaannya itu sudah disebutkan disaksikan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bi syarafiha wa fadliha dengan keagungannya dan kemuliaannya Thawabu fi siyamiha Pahala, dijanjikan pahala apabila kita melakukan puasa pada hari itu Mana hari yang dimuliakan itu? Pertama, yawmal arafah Puasa pada hari arafah Puasa pada hari arafah Ada dalil Mana dia dalil puasa arafah? Man sama yawmal arafah Ahtasibu ala Allahi ayyukafira sanatan lati ba'dah wa sanadat lati Siapa yang puasa hari Arafah, maka Allah ampuni dosanya dua tahun. Setahun yang telah berlalu, setahun yang akan datang. Kapan puasa hari Arafah? Wa huwa tasi'u Zulhijjah fa yusannu Pada tanggal 9 Zulhijjah disunnahkan seseorang untuk melaksanakan puasa. Siapa yang puasa Arafah li ghairi hajjin? Bagi orang yang tidak haji, tapi kalau orang yang berangkat haji tidak disunahkan dia berpuasa di hari arafah. Jadi siapa dia? Ya orang-orang yang di Indonesia lah. Kita kita yang di Indonesia maka kita tidak disunahkan tidak apa yang tidak berangkat haji disunahkan kita puasa arafah. Tapi bagi orang-orang yang sedang melaksanakan ibadah haji maka itu tidak disunahkan bagi dia untuk puasa arafah. Kenapa? Kenapa orang yang haji tak disunahkan puasa Arafah? Kenapa kita yang tidak berangkat haji ini disunahkan puasa Arafah? Ha, nah, karena ada melontar, ada visi, ada ibadah yang lebih besar lagi Yang perlu untuk ia siapkan dan itu butuh tenaga Dikhawatirkan kalau dia nanti dalam keadaan puasa Dikhawatirkan dia capek dan tidak fokus untuk melaksanakan ibadah-ibadah lainnya Begitu dia Kemudian wa yaumul asyura sunnah lagi berpuasa pada hari Asyura. Ha Asyura Asyura puasa Asyura ni bukan puasa Syiah ini, puasa kita ahli sunnah wal jamaah. Nabi berpuasa pada hari Asyura. Kapan puasa Asyura itu? Puasa pada tanggal 10 Muharram. Jadi Nabi SAW di Madinah itu nampak orang-orang Yahudi berpuasa, sebagaimana hadis dalam sahih muslim nabi bertanya ei lima antasuma hadhal yaum kenapa kalian berpuasa hari ini kata mereka ya muhammad hadhal yaum yaum farahtun lana hari ini hari yang sangat bergembira sekali bagi kami muhammad allah selamatkan nabi musa dari kejaran firaun pada hari ini maka oleh karena itulah kami berpuasa maka nabi pun mengajak kaum muslimin berpuasa tapi apa kata Rasulullah? In asha in asha fi sanatin muqbilah. Apa kata Nabi dalam hadis riwayat yang lain? In asha la asumanna yaumat Kalau seandainya kita masih hidup di tahun yang akan datang, maka kita akan berpuasa tanggal 9. Jadi untuk membedakan antara puasanya Yahudi dengan puasa kita Tanggal 9. Yahudi berpuasa tanggal 10 saja. Kita kaum muslimin berpuasa tanggal 9 dan tanggal 10. Jadi kalau yang berpuasa tanggal 10 saja Yahudi berarti ustaz anda enggak pula. Enggak. Jadi yang nak puasa tanggal 10 silakan, yang nak puasa tanggal 9 10 itu terlebih afdal. Tak bisa tanggal 9 10, ambil 10 11. Tak bisa 10 11, ambil tanggal 10 tanggal 10 itu sunnahnya menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. Ya. Apa manfaat apa haddalil... puasa pada hari Ashura wa huwa ashir min Muharram fa inna sawmahu yukaffir sanatil madiyah maka siapa sesungguhnya siapa yang berpuasa pada hari Ashura Maka Allah ampuni dosanya setahun yang lalu Kalau tiap tahun awak berpuasa Berarti setiap tahun dosa kita sudah diampuni oleh Allah Tahun ni puasa berarti Allah ampuni Tahun yang lalu Besok tahun besok puasa berarti Allah ampuni pula tahun ini Sebenarnya pak dosa peluang-peluang untuk mengampuni dosa itu sudah Allah berikan Cuma kadang kita yang kadang tidak mengamalkannya Sudah Allah berikan Allah berikan peluang-peluang agar diampuni dosa, peluang-peluang agar masuk ke dalam surga kan sudah ada kan? di dalam banyak riwayat-riwayat hadis. Ha, berwuduk kita dengan bagus wuduk, kemudian menghadap ke arah kiblat, membaca doa, ah, membaca doa setelah berwuduk. Alhamdulillahilladzi doa setelah berwuduk apa? Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahirina wa ja'alni min ibadika salihin subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu alla ilaha ilahi la anta astaghfiru kawatubu ilaih Apa kata Nabi dalam riwayat hadis Pada khadal jannata bi ayyi ba bin Masuklah dia ke dalam surga Melewati pintu mana saja yang ia kehendaki ha, Itu kan jelas itu, tu. Nabi yang menjamin Setelah berwuduk Baca doa itu Allahumma ja'alni minat tawabina Wa ja'alni minal mutatahirina wa ja'alni min 'ibadika sadihin subhanakallahu wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu nabi menjamin apa kata rasulullah masuklah ke dalam surga lewat pintu mana yang paling dan yang ia sukai tentu kita suka pintu apa pintu firdaus karena menurut riwayat surga martabat yang paling tinggi adalah firdaus firdaus nah, bukan adnan bukan firdaus adni bukan bukan adni yang paling apa bagus itu jannatul firdaus bukan jannatul Makwa. hafal nama-nama surga lain dak ada ustaz <laughs> apa cakap masuk surga tu surga, surga nak hafal lah ada namanya surga tu surga firdaus ada namanya surga jannatul Makwa, ada namanya surga jannatul adnin ada nama surga Jannatul Naim ada nama surga. Ha. ada nama surga darussalam. Ada nama surga. Ha. Ha, harus hafal tu kalau ni masuk serugoh. Tapi yang paling tinggi itu adalah Firdaus. Ha. Maka dalam dalam apa dalam apa dalam dalam syair itu gitu. Ilahi las tulil si ahla ha, Itu firdaus itu, itu maksudnya itu. Ilahi las tulil firdau si ahla Wala aqawa ala Ya Allah, aku tidak layak menjadi penduduk surgamu ya Allah Tapi aku tak pantas dan tak sanggup Aku tak sanggup neraka engkau yang panas Kita tak pantas masuk surga Tak pantas Amalan sedikit Amalan sangat sedikit Salat biasa-biasa saja Qiyamul lail biasa saja Puasa sunat tak banyak Tidak pantas aku masuk ke dalam surga engkau ya Allah Tapi aku juga tak sanggup dengan neraka engkau yang panas Jadi bagaimana? Fahab li tawbatan wa gufir zunubi Fa innaka gafir azimi Maka berikanlah taubat kepadaku ya Allah Dan ampunilah daripada segala dosa aku Jadi jadi surga yang paling tinggi martabatnya adalah surga Firdausil A'la Firdaus. Kemudian puasa apa lagi? Yaumul Ashura wal Asyrul Awal min Zulhijjah. Kemudian disunahkan lagi kita puasa 10 awal daripada bulan Zulhijjah. 10 awal bulan Zulhijjah. Ada yang mengatakan dari tanggal 1 sampai tanggal 9. Karena sembilan itu disebut dengan puasa apa? Puasa Arafah. Ada yang mengatakan tanggal sembilan saja. Ada yang mengatakan tanggal delapan, tanggal sembilan. Delapan disebut dengan hari Tarwiyah. Sembilan disebut dengan hari Arafah. Maka itu disunahkan kita untuk melaksanakan ibadah puasa. Wa fil khabari di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin amalu fihi anna afdal wa habbu ila Allah azza wa jalla min ayyamin al-ashri zil hijjah. Inna sawma minhu ya'dilu siyam sanah wa qiyam lailatan minhu ya'dilu qiyam lailatal qadri." Masyaallah. Di dalam hadis, ya, tidak ada amalan yang paling dicintai oleh Nabi Allah, yang paling afdal di sisi Allah kecuali melakukan amalan pada hari-hari di 10 Zulhijjah. Jadi puasa 10 Zulhijjah, berzikir 10 Zulhijjah itu berbeda pahalanya dibandingkan dengan yang lain. Inna sawma yawma minhu Sesungguhnya berpuasa satu hari pada sepuluh awal Zulhijjah itu Sama bandingannya dengan puasa satu tahun Satu hari puasa di sepuluh Zulhijjah Berarti satu tahun berpuasa Sama pahalanya satu tahun berpuasa jadi kalau seandainya kita bisa berpuasa sembilan hari di dalam bulan Zulhijjah di awal bulan Zulhijjah, berarti kita sama berpuasa selama sembilan tahun. Ha, itu dia manfaatnya. Maka sebagian orang ada yang melakukan khalwat suluk di dalam bulan Zulhijjah. Kemudian wal ashru awal min Muharram. Kemudian sunnah lagi seseorang berpuasa pada tanggal sepul... Pada sepuluh awal Muharram. Mana sepuluh awal Muharram? Mulai dari tanggal satu Muharram sampai tanggal sepuluh Muharram... ...disebut dengan hari Ashura. Tanggal sembilan Muharram disebut dengan Tasmu'ah. Itu hukumnya sunnah berpuasa. Jadi, bukan tanggal sembilan, tanggal sepuluh... ...saja disunnahkan berpuasa pada bulan Muharram... ...tapi juga tanggal satu sampai tanggal sepuluh. Mana dalil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu siyami ba'da ramadan syahrallahil muharram afdal puasa yang paling bagus setelah Ramadan itu berpuasa di bulan Muharram wa afdal salatu ba'dal al dan semulia-mulia salat setelah salat fardu itulah salat malam ha, itu kata Nabi di dalam riwayat hadis kemudian Sunnah lagi puasa-puasa rajab puasa rajab puasa rajab ini ulama tidak mempatok ingin puasa di tanggal berapa tapi intinya puasa di bulan rajab hukumnya sunnah jadi bukan bid'ah puasa di bulan rajab jelas itu di dalam hadis fi syahrillahil muharram fi syahrillahil haram kan rajab ini termasuk bulan haram maka oleh karena itu sunnah berpuasa di bulan rajab kebanyakan para ulama guru-guru kita, para masyaih kita berpuasa itu di dalam di awal bulan Rajab. Ha. Kalau berpuasa di awal bulan Rajab, di hadis Nabi kan tak ada. Memang tak ada tanggal di hadis Nabi. Tapi di hadis Nabi ada menjelaskan puasa di bulan Rajabnya. Tanggalnya terserah kita. Kita nak puasa tanggal 5 Rajab kah? Nak puasa kita tanggal tanggal 9 Rajab kah? Nak puasa kita tanggal 11 Rajab kah? Terserah, tidak ditentukan. Yang intinya adalah kita mesti berpuasa di dalam bulan Rajab. Cuma guru-guru kita, ulama-ulama kita banyak yang berpendapat berpuasa di awal bulan Rajab. Itu dia. Qala jadi wa sya'ban. Begitu juga puasa di bulan sya'ban. Rajab satu, sya'ban satu. Itu sunnah hukumnya ini. Jadi Syakban ini memang Nabi banyak melakukan puasa di bulan Syakban. Jadi selain Ramadhan, puasa yang paling sering dilakukan oleh Rasulullah itu adalah puasa di dalam bulan Syakban. Wakarihaban atau Sahabat dan memang Wakaril Bagh al-Sahabah. An Siyam Rajab bahwa berpuasa Rajab kulu seluruhnya selama 30 hari itu, itu hukumnya makruh. Jadi tak boleh selama 30 hari di bulan Rajab tu puasa tak boleh. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakthiru saum Sya'ban. Nabi yang banyak tu melakukan puasa di bulan Sya'ban hatta yadhunna annahu fi Ramadhan. Dan sehingga banyak orang-orang yang menyangka itu sudah termasuk Ramadhan. Padahal belum wa fil khabar dan begitu juga di dalam hadis Nabi. Apa kata Rasulullah? Iza kana nisfu min sya'bana apabila datang separuh apabila sudah masuk separuh daripada bulan Sya'ban fala sauma hatta Ramadan. Nabi tidak melakukan puasa lagi sampai datang Ramadan. Jadi kalau sudah separuh daripada bulan Sya'ban, jangan kita puasa lagi sampai masuk Ramadan. Tapi ini larangan berpuasa kalau puasanya itu puasa Sunat Tapi kalau dia masih ada puasa wajib Seperti puasa nazar Atau puasa kifarat Atau puasa qoboh Maka tetap dibolehkan dia berpuasa Di separuh terakhir bulan Syaban Kita pun kalau nak berpuasa boleh Kalau orang-orang pengamal terikat nak syabandi Orang-orang suluk Itu kalau masuk 40 hari Itu masuknya di tanggal 20 Syaban jadi masuk di tanggal 20 Syakban Keluarnya nanti di tanggal 1 Syawal Atau di terakhir Ramadan Itu kalau khalwat 40 hari Orang khalwat 40 hari Biasanya sudah melakukan puasa di tanggal 20 Syakban 21 Syakban mereka sudah berpuasa Kenak berarti di hadis ni? Tidak Kan ini hadis yang lain Hadis yang ini mengatakan bahawa Nabi Puasa bahawa Nabi melarang berpuasa kalau sudah masuk separuh syakban. Tapi di hadis yang lain, Sayyidah Aisyah meriwayatkan bahawa Nabi paling banyak melakukan puasa selain Ramadan adalah puasa di bulan syakban. Jadi tidak masalah. Silakan. Boleh kita melakukannya. Thumma. Jadi, Rajab wa syakban. Kemudian wasaumil dan berpuasa fi ashuril haram pada ah, bulan-bulan haram. Ha, ini dia. Min fadailiha daripada kebaikan dan kebaikan daripada bulan haram. Mana dia bulan haram? Bulan haram empat. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Pebanyak puasa di bulan itu, itu ada dalil. Mana dalil tu hadis Nabi. Maka di dalam kitab Majimuk, jelas Imam Nawawi mengatakan itu dalam kitab Majmu' Syarah Muhazzab. Imam Asy-Syirazi ni Imam Syafi'i, Imam Nawawi mengatakan itu bahawa disunnahkan berpuasa di bulan haram. Mana bulan haram? Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah, kemudian Muharram. Jadi puasa Rajab ni sunnah. Ketentuan kapan kita berpuasanya itu tergantung kepada kita saja lagi. Tidak mesti harus tanggal 10 Rajab Tidak mesti harus tanggal 21 Rajab Tidak, tanggal 1 Rajab pun sudah boleh kita berpuasa Jadi jangan kita kaku Ada sebagian mengatakan puasa tanggal 1 Rajab itu bid'ah Tak ada di hadis Nabi Nabi tak ada menganjurkan Tengok dalil tadi itu umum sifatnya Maka kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sumu fi syahril lahil haram fi syahril muharam. muharram Puasalah kamu pada bulan Muharram. Umum sifatnya. Puasa bulan Muharram, bulan Muharram 4, bulan, bulan, Haram 4. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dengan Rajab. Kapan saja kita berpuasa di empat bulan ini, itu hukumnya sunnah bukan bid'ah. Nah hati-hati. Kadang kita tengok uh, nanti pas masuk Muharram itu, pas masuk Rajab itu, itu heboh di di WhatsApp. Ibu di WhatsApp, heboh nanti di Facebook. Uh, ini puasa apa ini? Puasa tak ada di suruh Rasulullah. Puasa apa ini? Puasa tak ada di contohkan Nabi. Ya, padahal dia tak faham. Hadis tu umum. Jelas hadis tadi. Puasalah kamu pada bulan haram kata Nabi. Bulan haram kan empat. Zulqadah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Kapan saja kita berpuasa? Boleh. Cuma kebanyakan ulama-ulama kita mengambil pada hari yang pertama di bulan Rajab. Itu dia. Jangan kita sempit memaknakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian qala wa hiya dzul qa'dah dzul hijjah wal muharram war rajab. Di sini disebutkan wahidul fard satu yang terasing yaitu rajab. Wasalasat tisar ay mutatabi'ah wa huwa al baqi. Kemudian sunnah lagi. Berpuasa pada tiap bulannya. Fi kulli pada setiap bulan dengan tiga mutawaliat. Mana dia? Seperti di awal. Kalau di sini disebutkan. Fi syahri fa'awalu syahr pada awal bulan. Wa awsatuhu Pertengahan bulan Berarti tanggal 15 Tanggal 1 Tanggal 15 Atau akhir Di akhir Berarti tanggal 29 Atau tanggal 30 Itu disunahkan juga Kita berpuasa pada hari Pada hari itu Kemudian Wal ayamul bait, ah ha, Ini puasa ayamul bait. Kapan puasa ayamul bait? Puasa ayamul bait Disebutkan puasa ayamul bait Itu hukumnya sunnah Setiap bulannya jadi yang tadi itu setiap tahun Mana puasa setiap tahun Puasa Ramadan Wajib Puasa sunnah mana saja Puasa hari Arafah Itu bagi orang yang tidak berangkat haji Kemudian puasa Ashura Kemudian puasa 10 awal bulan Sulhijjah Kemudian puasa 10 awal bulan Muharram Kemudian puasa Rajab Kemudian puasa Syakban ah ha, Itu hukumnya Kemudian puasa di dalam 4 bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Kemudian ada puasa setiap bulan. Mana ada dua. Pertama puasa per awal bulan. Kemudian puasa pertengahan bulan. Atau puasa di akhir bulan. Sebagaimana di hadis Nabi. Atau puasa di hari bayut. Hari bayut ini. Uh, Yaumil bayut. Mana dia? 13. 14 dan 15 Itu puasa setiap bulannya Jadi kalau tadi puasa setiap tahun Jadi ada 6 puasa setiap tahun yang kita lakukan Bagus kita lakukan Tapi untuk setiap bulannya Ada beberapa puasa yang itu juga dianjurkan kita untuk melakukannya Mana yaumil bait Wahiyah as-salitha asyar 13, rabi asyar 14, 15, khamsa asyar Wa fi Zulhijjah tabdalu 13 bisada 16 atau biyaumin ba'dahu Apa kata Imam Nawawi Dan pada bulan Zulhijjah digantilah tanggal 13 itu dengan tanggal 16 atau satu hari setelah tanggal 16 ha begitu dia Ha itu pada pada bulan Zulhijjah. Kenapa? Karena tanggal 10 Zulhijjah kita tak boleh berpuasa. 10 Zulhijjah tak boleh berpuasa, 11 Zulhijjah tak boleh berpuasa, tanggal 12 Zulhijjah tak boleh berpuasa atau tanggal 13 Zulhijjah tak boleh berpuasa. Maka digantilah dengan 16-nya. Ada yang mengatakan dari 14, 15 ke 16, ada yang mengatakan 15, 16 dan 17. Wa ayyamul fadilati fil usbu'. Itu setiap bulannya. Kalau setiap minggu, kapan pula kita bisa berpuasa? Ha, jadi banyak peluang-peluang kita untuk dapat surga Allah tu banyak sebenarnya. Itu yang tiap bulan. Jadi kalau tiap bulan puasa, dua bisa kita lakukan. Puasa di awal bulan, puasa di pertengahan bulan, puasa di akhir bulan. Kemudian puasa hari bayut. Mana dia? 13, 14 dan 15 puasa setiap usbu setiap minggu. Mana dia puasa setiap minggu? Fayau mal isnain maka puasa pada hari isnain wal khamis. Puasa pada hari isnain dan puasa pada hari khamis dan begitu juga kata Imam Al Ghazali puasa pada hari Jumaat. Jumaat boleh puasa boleh. Sunnah sunnah kalau itu bersambung. Bersambung maksudnya di Kamisnya kita puasa, di Jumatnya kita puasa, itu bagus. Atau di Jumatnya kita puasa, tapi di Sabtu kita berpuasa. Yang tak dibolehkan itu, yang dimakruhkan itu kalau khusus Jumat saja kita berpuasa. Sedangkan Kamisnya kita tak berpuasa, di hari Sabtu yang kita tak berpuasa, itu yang dihukumkan makruh oleh ulama. Faham? Jadi kalau ada pertanyaan, apa hukum berpuasa di hari Jumat? Macam mana cara antum menjawabnya? Ha. Ada pertanyaan. Antum jadi syekh lah. Syekh Syekh Abu Nawas. <tul> <tul <tul> <tul> Ma hukmul as-siyamu fi yaumil Jum'ah? <tul> apa hukum puasa pada hari Jumat? <tul> ha, jawab. Ha. Kalau hukum ada lima di dia. Wajib, sunnah, makruh, mubah, haram. Ha, macam mana ni? Syekh Bunawas Nawas ni yang lambat nampak jawabannya. Ha? Macam mana cara menjawabnya? Kalau ada orang bertanya, Syekh, apa hukum puasa di hari Jumat Syekh? Kata orang ke kita. Bagaimana cara kita menjawabnya? Ha? Apa hukumnya? Ha? Jawab dulu hukumnya sunnah. Ha, itu jawab pertama kali. Sunnah bilang. Sunnah sebagaimana dalam hadis. Nabi SAW menganjurkan kita berpuasa tiga hari setiap minggu. Hari Senin, hari Khamis dan hari Jumat. Jadi puasa di hari Jumat itu sunnah. Tapi, kalau berpuasanya itu ada kaitannya dengan hari sebelumnya atau hari setelahnya, hari Kamis puasa, Jumat disunahkan puasa, Jumat puasa di hari Sabtu kita disunahkan berpuasa. Tapi, kalau kita berpuasa khusus di hari Jumatnya saja, maka itu yang dimakruhkan atau tidak boleh. Begitu dia, ha? faham kan? Syekh Abu Nawas, Abu Nawas. Hmm. Dah lama tak nampak Abu Nawas Abu Nawas Kini Abu Jandan Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam riwayat hadis? Fayustahab bufi hasyam disunahkan kita berpuasa pada 3 tiga hari tadi ini kata Imam Imam Nawawi dalam syarah mana ya yaumul Isnin, wa yaumil khamis wa yaumil jumaat wa, ya wa, ya wa takthirul khairat kemudian memperbanyak dan akan perbanyakkan akan kebaikan wa dan pada hari-hari itu dilipat gandakan pahala Li'anna anna li nabi sallallahu alaihi wasallam kana bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam yataharrasu masal isnin wal khamis wa qala annahuma yawman turadhu fihimal a'mal Nabi suka puasa Senin Khamis Kerana pada dua hari itu Amal kita diangkat Maka kata baginda Nabi SAW Ayya aridhal amali wa nasaim Aku sangat suka ketika amalanku diangkat Dan aku sedang dalam keadaan berpuasa Allahu Akbar Fatu'aradul a'mal wa ala amna wal aba wal ummaha yaumil jum'at wa ala nabi sallallahu alaihi wasallam sayyiril ayyam wa tu'aradu ala allahi a'mal alim ijmal al lailatan nisfu min sya'ban. Jadi ada pada hari Jumat yang angkat amal, ada pada malam nisfu sya'ban yang angkat dalam lailatul qadar juga diangkat. Ha diangkat amal kebaikan kita maka disunnahkan kita untuk melaksanakan ibadah ketika amal kita itu diangkat. Kemudian dia ampuni dosa satu minggu dengan kita berpuasa di hari Senin dan di hari Kamis dan di hari Jumat. Nah, itu dia. Dan diampuni pula dosa kita selama sebulan dengan puasa di awal bulan, puasa di pertengahan bulan, puasa di akhir bulan dan begitu juga kita dengan berpuasa di hari Yaumil Bait 13, 14, 15 itu mengampuni, menghapus dosa setahun. Wasya mubihatihil ayamil ashhul mazkurah dan berpuasa dengan ini hari-hari dan bulan-bulan yang telah disebutkan. Walatatun dan tinggana ini masuk lagi kepada adab-adab lagi. Adab-adab kita dengan dalam melaksanakan ibadah puasa. Apa saja? Hmm, Nih. Tadi itu tentang rincian puasa-puasa yang sunnah selain daripada puasa di bulan Ramadhan. Masuk kita kepada adab-adab dalam berpuasa. Wala tazunna jangan engkau mengira ayyuhal mukallaf eh orang-orang yang balik berakal jangan kalian mengira bahawa sesungguhnya puasa itu cuma menahan saja menahan perut dari makan menahan kemaluan daripada jima dan watak menahan, menahan, menahan. Menahan daripada meninggalkan makan. Menahan daripada meninggalkan minum. Menahan daripada meninggalkan jima saja. Bukan itu saja, kata Imam Ghazali. Fakat kawala sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas. Betapa banyak orang yang berpuasa tapi tidak ada nilai pahala puasanya itu Kecuali yang ia dapatkan rasa haus dan rasa juk lapar dan rasa haus Dia capek menahan puasa rupa pahala tak dapat Capek menahan ibadah rupa pahala tak dapat Yang ia dapatkan cuma rasa juk rasa lapar wal antashin dan rasa haus. Apa penyebabnya? Bi sababil adamil kufil jawariha anil makarih. Karena dia tidak menjaga anggota tubuhnya daripada segala yang membatalkan puasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam begitu juga kata Nabi. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang man lam yada' qaulaz zur wal amalu wal amalu bihi falaisa lillahi hajah. Siapa yang tidak bisa meninggalkan ucapan-ucapan dusta, perkataan-perkataan dusta, maka tiadalah bagi Allah untuknya haja. Maksudnya tidak akan dinilai pahala amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak nih, ini puasa-puasa kita ini. Puasa kita. Perut menahan juga, tapi barang-barang yang haram, barang-barang yang makruh itu kita lakukan juga. Bal akan tetapi kata Imam Al Ghazali rahimahullah. Tamam saum bi kufin bi kufil jawarih. Akan tetapi sempurnanya puasa, sempurna puasa itu dengan menahan anggota tubuh. Kulua semuanya, mulai daripada sama pendengaran, wal dan penglihatan, wal lisanu lidah, wal yadu tangan Warijlu kaki itu mesti harus dijaga Kalau kita berpuasa telinga jaga Jangan sampai telinga ini mendengar perkara-perkara yang haram Mata jaga jangan sampai menengok-menengok yang haram Lidah jaga jangan sampai mengucapkan perkara yang haram Tangan jaga jangan sampai mengambil yang haram Kaki macam itu juga Dari apa kita jaga? Amma yaqrahu lillah Dari apa-apa yang dibenci oleh Allah SWT Maksudnya ay al athami daripada dosa. Maka oleh karena itu puasanya orang-orang soleh disebut dengan puasanya khusus. Kenapa puasanya khusus? Karena dia tak bisa mendengar kalimat yang tak elok. Mendengarkan kalimat-kalimat jelek tak bisa telinganya. Mata yang pun tak pernah dia tengokkan kepada maksiat. Lidahnya tak pernah diucapkan kepada maksiat. Maka oleh karena itu puasa dia disebut dengan puasanya khawas. Itu puasanya orang soleh. Awak kau mesti puasa orang coleh. Bro. Oh, puasanya tapi mata jono ke mana-mana mandang. Puasa orang soleh Puasa tapi tadi itulah. Aurat orang mandang yo. Menggunjang orang lancar yo. Mendengarkan perkara-perkara yang dibenci. Kita lah ingin juga. Ini yang tidak dibolehkan dalam pandangan syariat. Qala bal yan baghi an tahfazal ain akan tetapi sewajarnya dan hendaknya bahwa ia jaga matanya dari daripada memandang-mandang yang haram wal anin nataqi bima la kemudian lidahnya daripada mengucapkan perkara-perkara yang tidak jelas jadi kalau nak pasti nak jelas usahlah bercakap lagi Ha, ni kadang mulut ni nak bercakap juga ni. Kalau nak bercakap, domam. Ada tu amat-amat lah, tu. Kalau naknya mengecek dalam sehari tu, dah mam Jadi kita carilah mana. Kau tak nampak mak tu. Mana dia mak tu biasa? Mak tu ada dia. Onde oh, mak tu dah mam dia usat. Ha, apa pasal demam? Jarang mak tu biasanya demam. Mak tu tu lah. Kalau dia tak dapat bercakap, tak dapat mengunjingkan orang, ada mam mak tu. Mudah-mudahan di sekolah yang tak ada tu. Ha, lambik jawabnya ada. Dan ni memang harus bercakap hanya macam macam murai, macam beo. Pa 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 pa. Jadi kalau ibu tu tak ada, kalau mak tu tak ada, berarti tanda kurang bercakap itu. tu. Ha, dan ni, dia, dia apa dan dia, kena tak dapat bercakap. Kalau berpuasa hindarkanlah banyak cakap Sebisa mungkin tahan. Sebisa mungkin tahan, sebisa mungkin tak bercakap, tak bercakap kita dalam ketika kita melaksanakan ibadah puasa. Maka di Aceh ada suluk Itu teman saya Masuk suluk itu Suluknya itu amalan zikir Dan ada amalannya lagi Iaitu diam Tak bercakap Berapa lamanya? Empat puluh hari lamanya Banyak yang tak sanggup Itu kata teman saya itu banyak tak sanggup Banyak tak sanggup Empat puluh hari tak bercakap Zikirnya La ilaha illallah La ilaha illallah Dengan zikir-zikir yang lain yang diijazahkan oleh seorang mursyid tapi tak boleh bercakap itu ada itu dia cis apa itu suluk itu khalwat itu dan itu jarang orang yang bisa menembusnya tapi teman saya bisa dia lulus dia dari madrasah suluk itu ha, tak berbicara selama 40 hari tapi yo kawan nama tadi namanya sabar namanya tengku tengku sabarudin alim dia alim Baca mahalli itu luar biasa ni. Ini syarah-syarah dalam mahalli itu kalau bi'u amira itu lincah ni. Dia. dia mengaji lama dia ngaji di Aceh. Nah dia dia pernah ikut madrasah suluk itu. Nah, begitu ni. Kalau kita mungkin tak bisa. Awak yang macam ibu-ibu tadi lah. Kalau tak bercakap, domam. Mimah layak ni. Mimah layak ni. Dari sesuatu yang tidak ada guna. Tak ada dah faham kita nak nak dengar apa cakap je tu apa gunanya. Wal azanu an istima'i ila ma Kemudian ia menjaga telinganya daripada mendengar-mendengar perkara yang diharamkan oleh Allah. Fa innal mustami'i syarik sesungguhnya apabila kita mendengar mencari pendengaran berkongsi kita kepada orang-orang yang berbicara maka kita samalah mendapatkan dosa seperti mereka wa walil qa'i walil qa'il qa dan bagi orang yang berkata wa huwa ahdul mughtabin orang-orang yang dia mencaci menggunjing orang yang mengghibah wa kadzalik dan sedemikian juga kemudian kata Imam Ghazali rahimahullahu taala wa taqfil jami'il jawarih menahan seluruh anggota tubuh kita tangan kama taqnul batni sebagaimana dia menahan dia batna akan perutnya Kemudian akan faradnya kemaluannya dia tahan untuk melaksanakan ibadah puasa. Sebagaimana wafil fil khabari khamsun yuftirna saim ada lima yang membatalkan puasa. Nah, ini ini lima ni bisa membatalkan puasa dalam mazhab kita Syafi'i merusak amalan puasa. Tapi kalau dalam mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal... mazhab Hambali, bisa membatalkan puasa. Jadi kalau dalam mazhab kita Syafi'i mengurangkan pahala puasa yang lima nih, kita berpuasa tapi lakukan juga yang lima nih, maka kuranglah amalan puasa kita. Tapi kalau dalam mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal... bisa membatalkan puasa yang lima nih kita lakukan kalau kita sedang melaksanakan puasa. Mana dia? Al-Qadabu Berdusta Jadi dalam mazhabnya Imam Hanbali Imam Ahmad Kalau kita berdusta Kita sedang dalam keadaan berpuasa Maka puasa kita batal Tapi dalam mazhab kita syafi'i Hilang pahala amal puasa Puasa tetap sah Tapi hilang amal puasa kita Wal ghibah Ghibah Mengguncingkan orang Buka aib orang Guncingkan orang dalam mazhabnya Imam Ahmad ya batal. Dalam kita saya pindah. Kemudian namimah. Namimah ni antar jemput. Ha. Dia antar kecil orang tu. Dia jemput tu. Dia duduk domba lah orang. Yang keempat. Bersumpah dengan sumpah yang dusta. Ha. Kemudian memandang syahwat. Memandang dengan syahwat. Nampak orang. Nampak sedikit betis orang. Lama memandang tu. Ha ah, terbayang dia nyolong song tu andai ah, kalau hmm. <tuh>, ni Ini senang buat puasa, hantilah so, batal puasa Ya Allah ya Karim. Hadza wabillahi taufik insyaallah di lain waktu akan kita sambung wallahu a'lam bissawab ilaahi majmun. Ada pertanyaan silakan. Assalamualaikum ustaz. Afwan izin bertanya bagaimanakah dengan nabi Khidir alaihi salam yang masih hidup sampai sekarang mohon penjelasannya. Saya tentang Nabi Khidir itu di itu masih khilafiyah ulama. Ada yang mengatakan Nabi Khidir hidup, ada yang mengatakan Nabi Khidir sudah wafat. Ha, Cuma yang disepakati nabi yang hidup itu adalah Nabi Isa alaihi salam. Tapi Nabi Khidir di khilafiyah maka banyak ulama-ulama apalagi kalangan-kalangan ahli tasawuf itu mengarang kitab tentang kehidupan atau tentang Nabi Khidir itu hidup sehingga ada sebuah nazam sebuah syair yang itu mesti kita untuk menghafalnya dan syair itu bertawassul kepada Nabi Khidir. Nabi Khidir ini namanya Balyan Ibni Malkan. Nama kuniahnya Abdul Abbasi, Abdul Abbas kuniahnya. Jadi dalam syair itu apa ya? Itu kami dengan masyarakat selalu baca itu tu. Disuruh hafal kemudian baca. Wal khidru masyhuru indana si ibni malkan abul abasi man arifa kunyata summa ta summa summa ma mata kana muslima ha. apa artinya wal khidru nabi khidir itu wal khidru masyhuru indanasi itu masyhur di kalangan manusia. Balian ibnu Malkan Abul Abbasi. Balian nama dia. Balian ibni Malkan. Malkan nama ayahnya. Abul Abbasi kuniahnya. Man arifa kunyata summa ma. Siapa yang menghafal atau mengetahui ...kuniahnya Nabi Khidir dan namanya Nabi Khidir? Faka nama ta muslima Maka dia meninggal dalam keadaan Islam ha, Itu dia Jadi saya dapat langsung dari mulut syekh saya Hafal langsung sekarang kata dia Tak boleh saya mencatat ha, Ketika itulah langsung saya hafal dari mulut syekh ha, Begitu sayangnya syekh kepada kita dulu Alhamdulillah Tak boleh saya mencatat Nak Karena mungkin anggapan beliau Kalau dicatat entah bila-bila ke dia hafal ke Ya, kalau dicatat tinggal di kertas saja. Jadi lagi dia hafal tak kapan-kapan. La, la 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 La. Jangan tulis. Hafal kata bila. Ambo hafal lah ha. sampai gini tak hafal lah. Cuba antum hafal sekalian. Baca sekali saja boleh lah. Wal khidru. Wal khidru tu khidir. Masyhuru. Masyhur. Masyhur. Ha, kan bisa nah. Itu bahasa Arab masyhur. Inda nasi. In nasi. Nasi itu bukan nasi untuk makan. Nasi itu manusia. Inda nasi. Inda nasi itu Nabi Khidir itu masyhur di kalangan manusia. Balian, Balian. ibni Malkan, Ibn Malkan. Abdul Abasi. Abasi. Balian nama Nabi Khidir, Malkan nama ayahnya, Abdul Abasi gelar atau kuniahnya. Man, arifah. Man arifah. kunyata summa ma kana mata muslima. Muslima. Lah <laughs> Ini ni, nak masuk. Tu ni. Jadi saya itu disuruh hafal oleh syah hafal sampai sekarang alhamdulillah. Ingat itu. Jadi itu artinya wal khidru masyhuru indana si Balian ibni malkan abul abasi man arifa kunyata summa mata fakana muslimah Nabi Khidir itu masyhur di kalangan manusia namanya Balian ayahnya Malkan Abul Abasi kuniahnya siapa yang hafal dan mengetahui nama dan kuniahnya maka mati dia dalam keadaan Islam alhamdulillah itu dalam kitab apa saya pun tak tahu itu yang diijazahkan Syekh dulu ke saya dan saya hafal alhamdulillah okey pertanyaan berikutnya bagaimana tentang amalan at kursi dibaca setelah salat jelas hadisnya itu Jelas hadisnya di dalam beberapa kitab hadis di antaranya kitab kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ulama yang menghukum hadisnya hasan ada ulama yang menghukum hadisnya sahih kata Nabi man qaraa ayatul kursi fi aqbas salawatil mafruḍah siapa yang membaca ayat kursi setelah selesai salat fal ma selesai salat la yamna'u jannah maka tidak ada yang mencegahnya masuk surga illa maut kecuali setelah dia mati jadi siapnya mati langsungnya masuk surga kalau dia membaca ayat kursi setelah selesai salat jadi jangan tinggalkan baca ayat kursi setelah selesai salat baca bagaimanapun apapun keadaan kita bacalah ayat kursi setelah selesai salat insyaallah Allah masukkan kita ke dalam surga Allah subhanahu wa taala ada pertanyaan? Silakan. ya anak kan nak kena mak tolong kan dia nyelamat mati. Tapi Puasa. kalau puasa apabila dia tertinggal maka itu kewajiban bagi sang anak itu cuma membayar fidyahnya orang tua. Fidyah puasa tadi. Kalau mengkodoh puasa, kalau anak mampu silakan boleh sebagaimana dalam riwayat hadis. Tapi kalau anak tidak mampu Tidak berkewajiban dan tidak berdosa bagi seorang anak Begitu dia Tapi syaratnya orang tuanya sudah meninggal Kalau orang tuanya masih hidup Tak boleh anak mengkodohkan Tetap untuk orang tua Assalamualaikum Ustaz Apakah berpuasa 9 Zulhijjah pada saat pada saat hujat wukuf atau pada tidak tidak ada kaitannya dengan orang wukuf wukuf tak wukuf orang pokoknya tanggal 9 Zulhijah puasa disunahkan puasa Arafah kalau tak ada ilat ilat wukuf tu tak ada baik orang wukuf di pada Arafah atau tidak tetap kita disunahkan puasa di tanggal 9 Zulhijah atau puasa Arafah contohnya sajalah umpamanya contohnya di Indonesia ni umpama ni di Indonesia tanggal 9 Zulhijjah itu besok. Sedangkan di Makkah orang wukuf di Arafah tadi. Jadi kita sunnahnya puasa Arafah itu kapan? Besok. Puasa Arafah itu karena tanggal 9 Zulhijjah kata Imam Ghazali. Bukan karena orang wukuf di Padang Arafah. Kalau orang wukuf di Padang Arafah nanti kita khawatirkan kalau tak ada orang wukuf berarti tak ada puasa Arafah. Oh enggak, bukan. Uh, corona umpama nak lah kan. Anda banyak atau tak ada orang wukuf. Untung kemarin ada orang wukuf di Arafah. Kalau tak ada kemudian tidak dibolehkan kita puasa Arafah? Tetap. Jadi ilatnya itu alasannya itu bukan karena orang wukuf di Padang Arafah, karena tanggal 9 Zulhijjah, karena tanggalnya begitu ni. Ada yang lain silakan. Kalau ada? Tak ah, ada, ada. Alhamdulillah. Baik. Itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan Allah berkahi kehidupan kita dunia dan akhirah. Rabbana ati nafid dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina a'adha banar. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil wahdina ila suratika'l mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taufillana wa turhamna la nakuna na minal khasirin. Rabbana ati nafid hasanah. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه